Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík, 2 mac, 2019, añí Nur Fattoror killa ónorare Rohingya Mukor TV ttí ekkán zoruri cis. Zoruri sára de hono kessú héndilla nái, yar baade no zoruri buliyóre buzáiyóre hoón. Kiyólla Moge goijjé de ín musolmanolla zorurot de hétalla buliyóre cis yíanoré thani aniyóre Rohingya zubanot mazé musolman ókkolólla faida ki ó, Rohingyalla hás gorí faida ki ó, cis yíanoré buzón yían sobsete betar beci. Betar beci foila cúrut mazé share goijjó, link gán like goijjó yían. Bála hoilé beci hóbor gorom óile hono ódode azain mare ze dur hoó, e dur haçe hoór, borabor dekídde ódode e dur haçe de na. Yáttu bará de hono bec like ó no, bec share ó no dahá zawa. Toóu kini gorí ere hoón sa, kiyólla en hoilé, lam salam lam hoóde bou suronir ham. Tui kessú laile saile hoóde mui kessú fam en hoóde. Bouwe bóle noiya bou ainné góror mazé fainna sainna fiçá banar. Bouwe dóijje dóri ere óuri zettót baanda uzu giyé gorom sainna fiçá uggúa galot gola diyére boói roiyé. Galot gola di boói roiyé ehón fúli giyói. Adikká óuri aiyére suge dekér hoóde bouwe hoóde galor bútore fainna sainna fiçá gola dile de yían nohoór, amá bouwottí hoóde ki óiye de noni yían boiddo lo, boiddo lo. E sulat ekká boiddo zara ura beci boiddo ainné. Aniyóre zara cúru. Bouwe boiddo e dawat faiyé. Hoóde lam salam lam boiddo e zara cúru. Neçai zarer, boiçai zarer, uça zarer, thiyai zarer, am fatattú ane, hala kura ane, zaite beggín loi zaibo óile ari. Te thiañ cót cót loibó, akérottí faní fora dibó, taní fora dibó, inottí thiañ ki cót cót noloibó né, kiyólla in atikká haçe duwa boiddali, buddiyali edde boiddali, fottín nofore cis íba. Ere bout boiddo asé, taralla ekkán nuksan óileyo. Tóile hoóde lam salam lam. Hoóde lam sainna lam, sainna de beci uñsol óigiyoi. Óuri aibó bóli toratori háibela bairi bóli taijjil. Duwa gola diyé dhañr uñsol bec óigiyoi. Hoóde lam sainna lam, hoóde bou suronir ham. Tui kessú laile saile hoóde mui kessú fam. Yíayo tuáñra kessú ikká tikká share tiyar goillé, tuáñra kessú share tiyar goillé mui kessú fam. Te inore hoóde lam sainna lam eri. Tóile behétor Fattiri killa hoódde zaga ziyán asé. Kessú hoó foribó bái, muckil ói zagói de. Fattiri killar mazé Naicong hoódde zaga ekkán asé. Bana héçe guda, fera, guda yó noó, héçe guda Mogóttu guda hoó de. Ziyót faní zomi yían guda boinné de héçe. Hañçi bandiyóre, guñça gíra diyóre, faní zomaiyóre honó guda banai de, héçe mutura faní ki guda banaibó? Nun faní asé Mogor, héçe, e nun fanir mazé guda bandi fare de, hé nun faní noó héçe. E Naicong hoódde yíanor mazé, yíanot kessú manúic rifuzi óiye en hoór, Mog bagi loiyóre maramari der de, tóile híin lama uzu en hoilé bout lamat, bout dure héçe, bec ar Funaijjuer hañsá hañsá. Naicong hoódde híin Funaijjuer hañsá hañsá. Héçe de asé maramari der en hoódde riya Ferabon, Ferabon. Mog bagi loi militeri loi kessú maramari diyé de héçe rifuzi óiye bóle duniyaire funar. Manúic tará loizaró abba tará aneró im duniya olaiye aksar hoói fare, lekin duniya olaiye zeéngorí modot diya foré, héngorí nodedde yíanot ma buzá foredde ki ham yían thík node yían. Hítara yó bicí zasai basai goríyoré dewa. Arekkán ciz aiccé, Asóra loiyóre, Bormar asóra loiyóre, sorkar loiyóre, Mrok bái Mahami Appu hókkol zará niki yíantu KMA, zetará niki hoggúa ke cempreni, cempreni, eçé bútore kissú parti ókkol Mrok bái Mahami Appu er bútore zará niki sain goijjá asé. Toi tará beggíne Cainar mazé tuesung goijjé héçe de asé Bormar giya giyé dua. Bormar loiyóre, Bormar asóra militeri parti loi, sorkar parti loi dunuwar manúic giyé héçe. Ar Mrok bái Mahami Appu hoidde héçe ziín doñr doñr parti ókkol asé, Ceng ke Ceng, Keyeng or, éilla doñr doñr parti ókkolor neta ókkol giyé, beggíne zaiyóre Cainat mazé uggúa boithok boiccé. Híkkar gín, híkkar manúic ziín asé, duni partire Cainar mazé zaga dewa. Kiyólla, duni zonoré hítattu bizinisor mazé zorurot lage. Caina sorkarottú. Uccoró héçe zaiyóre boiçót boiyé goi de, itoró zaiyóre héçe zaiyóre boiçót boiyé goi de. Mitinor mazé. So, hoçé hoódde, tará beggíne Cainar mazé uggúa Morok bái Mahamiya Appoi loiyóre Bormar Asura party, military party loi dunúwa loi zaiyóre héçe boiçók boiccé, boiçókor mazé de asé bout hotábattára ókkol óiye. Ar e feola de asé híbare, intu kessú fusár asár goríbo en hoódde, ítarare de asé fún no tulé, ar kessú, ziín niki Ceng Kecengor bútore kessú bagi ói giyói de, íkkar elakar de bout asé, bout asé, Mueng asé. Tóile bagi ói giyói hoódde tará hás maramari goijjé, pablik ókkol duk far. Héçe yó dui fotori manúic ziín asé, iín hókumotor ikká zagói taratori. Dec azad goríbar bela yían no gorí taratori ikká zagói, hókumotor ikká eriya, híkka zagói. Híin abar zaga motin zaibo gólla bóliyóre, tará de asé zar zagatte foóñsi faribólla, tará hotábattára hoibó hókumotor loiyóre, héndilla uggúa hotábattára hoódde asé. Tóile ar uggúa 2008-or kanun bodoledde, ibá uggúa dhoóñr mosibot loi aiccé Ruáingar muúnti. Ibá uggúa Ruáingar muúnti dhoóñr mosibot loi aiccé. E 2008-or kanun ibá aníyore ekkuare 2 bosór ibá fúrai zaibói fán laadde NLD partir mazé. 2 bosór ibá fúrai zaibói goi duniyar mazé, ar duniyai ibá honó ham no goríbo, Ruáingar honó ham no goríbo, Ruáingattí beci pressure donor, Ruáingattí donor dorkar de duniya ola no dibo, Ruáingattí diya foribó de pressure. Toi, Morok bái, noni ki nam hoó, U Tun Thein hín hoódde, híte hoódde, 2008-or kanun bodolat mazé foóila, de asé Ceng Kaire party ola opposite accíl, military yó opposite accíl. Ítarar, U Tun Thein hín hoódde, híte de asé kessú elan goijjé de, elanor mazé hoódde ki añára sira kanun íbaré de asé, no bodoliyum. Honnánti honnúa dóriyóre honnánti bodoliyum hoódde cis íba honódin no óibo. Tuáñrare udda dhakiyóre, tuáñra udda loiyóre, púpong goríyóre, cis ekkánoré bodola foredde, yíanoré bodoliyum de, añára háilla kano. En hoódde yíanor motolob asé, eçé kiyólla en hoilé military ye hoódde ki añárar dec ziyán asé, yíanoré foóila lota duniyai ola ókkole sibi dóri táikke, ekkán nozor bicí raikké, ar deki sairó dakottí, ducmon ókkol, Bormar hókumotor ducmon ehón hoilé hondila ducmon de, bekkín lana kai apui ókkol dhoóñr dhoóñr faáth ókkol, ek ek faáthor mazé 1000, 2000 manúic asé de, héndila faáth udda KNPN, KSNPN, SNPN, MNPN mazé de asé, héndila manúic ókkol udda asé de, bicí asé. Toi héndila asé de yíanolla bóliyóre, de asé, añárattú 2008-or kanun ibáre tokoriban korib 50 bosór, 30 bosór, 40 bosór banaiyóre, 2008-or kanun ibáre 30 bosór banaiyóre añárattú de asé eçé, tuáñrare diyé de. 30 bosór fán military ye kanun ibáre banaiyé. 30 bosór banaiyé de óile kanun ibáre banaiyóre tuáñrare diyé de, añárare na Morok bái Mahami appue, falana appue, dosana appue, lana kai appue ókkole kessú hoói no fare fán, héen goríyóre añára de asé kanun ibáre banaiyóre, decór mazé prosar goijjí, decór mazé saijjí de. Toi emotta duniyar bekkúnor safó asé. Yar baade zaiyóre sairó dahottí lana kai appue ókkol bonduk dóijja ókkol yó sairó dahottí sibedde asé. Héen ottót zodi añára e kanun ibá báñgi felaidde óile añárar decólla bicí nuksan óit fare. Toi decólla dec nuksan ódde óile añára de asé bordac no goríyum military ókkole en hoiyé. Tar mani óilde añára bordac no goríyum mani, kanun ibá báñgi felodde óile, lana kai appue ókkole zará niki baáre lana kai goijjá asé, bonduk dóijja asé, refugee asé, wagaira wagaira asé, ítaralla noiya rasta óibo. Noiya rasta óile kissú, de asé, kissú buzabuzi, kissú de asé hoóa-hoói, kissú buzabuzi hoódde, kissú manamani óibo, añára kissú tuáñrare manilam, tuáñra kissú añárare mano, mamalagán fóto ói zagói, boiçók, ya, mani, decót mazé ziyán átiyar dóra asé, yían ham homi zagói, military power hom ói zagói, héndilla kissú ói zaile goi military lla nuksan ór. Hétalla bóli óre ki hoódde, military lla nuksan ói no fare, ba 30 bosór banaiyé hoódde kanun ibáre háillaga. Te hétalla military r dam otókkonor mazé fori zaibói goi, decór mazé hoijja no táke de óile, ítarattú holla niyúra di fela foribó. Te holla niyúra diya no fore fán ki gorá foredde, ya kanun ibá zari rakíle, na, honó lana kai appue ókkol de asé aiyóre biri no faribó. Biri no farile, hítara uore tái faribó, parliament or mazé automatic tara 25 percent, mani, ene zaiyóre, election sára zaiyóre, 25 percent zaiyóre, parliament or mazé cótkara 25 zon zaiyóre tíaibó goi, 300 seat asé, éçe tara zaibó 150, héndilla foóñsibó goi. Toi, uitara ondilla zodi óile, 2008or kanun ibáre zodi báñgi felaiyóre changing gorí uzu gorí feladde óile, uzu gorí felaile bagi ókkol loi át át milaiyóre decóre cántit ani faribó. Lekin militeri yían nosá. Yían nosá de tolla tará aró ki hoódde, hoódde añára tuthule baddain nogoríyum. Mani añáráttu zodi sínguri fela bóille, añára de asé, añára sínguri felaiyum. Lekin añára decór uore honó nuksan aiyér, kanunor uore nuksan aiyér de óile, yían boddain nogoríyum, en hoór mani óile sínguri felaiyum, en lekkán háwa diyé de. En lekkán háwa diyé de. Lekin decót mazé zeduggún media ola, kanun ola, eto dóilla asé de, iín beggúne saádde ki, e ham yían no fán abbar. Abbar ham yían no sole fán decór bútore héndilla saádde eriya. Toi mogor héndilla zagar mazé hókumot nogoríyore, héndilla zagar mazé, beijjitta zagar mazé hókumot nogoríyore, honó mikká zaiyóre ruar gusá dibo goi eri bout bála óibo. Lekin héndilla beijjitta zagat hókumot gerattí faro, Onsainganir funor hóbor asé né? Kúañi loi zargói de no maincé, hé? Hozone hontú hon, houwán kúañi felail, kúañi felar hísab asé né? Hozon age fiñdá dil, ya kúañi kúañi loi zargói de óile fottín lend ói zargói de no niba, fottín hóbor fiñdá diya foribó de no nibare. Toi, éilla burá beçi zodi lend ói en hoilé ar decót manúic táa foribó, Allah ne. Tóile, yar bade zaiyóre, fattir killar mazé, 19 tarík e macór, February macór 19 tarík lóti 25 tarík fán maramari óiye de ére. 11 zon manúic tuwai no far bóli. 11 zonottú tin zon de asé, Zagain Daing hoódde híntu de asé, bazar sázar bese de, bazar gua manúic, tin zon tuwai no, 11 zon tuwai no far de ére. Ar de asé, ancto zon manúic de asé, decór bútore Fattir Killar elaka sáf gorór militeri en hoódde eriba. Fattir Killar elakattú tuwai no far de, Mog. 11 zon manúic tuwai no far. Kiyólla tuwai no far de, hoóde ítara kuli dóri óre uikká uikká mal tal loi manúic ókkol loi zagói, héçe hoóde manúic ín azai fele en hoódde. Héi. Toi, 19 tarík óite 25 tarík fán maramari óiyore uggúa mora honó honó mikká na militeri daháiye na Moge daháiye. Beci maramari zoille honi ki uggúa Moge dahái no fare na militeri dahái no fare. Mane, uggúa no daháiyore, yar bade zaiyore ki hoódde, 11 zon manúic azi giyói en hoódde. Tin zon Zagain Daingottú de asé bazar gua manúic, bazar besito aiccé de ya kinto aiccé de éilla manúic, ancto zon de asé Fattir Killar elakar manúic, azi giyói de tuwai no far de. Sóo goi motta. Hondilla maramari óiye. Toi behétor decóitta ókkol híinoré dekíyore, beca beci fúniyore, beca beci perecanit. E mamela soledde étalla buliyore beci perecanit asé enkor. Ar Baiccon Sor hoódde héçe manúic loi zaibolla buliyore de asé, UN or maincór loiyore hotábattára soille korib, en hoódde héndilla ekkán de asé hóbor zanaiye, hotábattára soille Baiccon Soror manúic loi zaibo. Ar loi zadde óile héçe yó 2-3 lak, 200-300 miliyon thiañ zodi, dholar zodi hóssa goijje de óile zaga yíanor mazé manúic loi zaibolla kom se kom kissú manúic de baijjai doijjai óileyó hom az hom hámaka zeéne fare ene noóile Bangladecót mazé de asé ki nam hoó, sep maille fot fore, kuroil maille gaat fore, hoiyó no fare, hoileyó muckil, no hoileyó muckil, en hoó de. Te yó, tará zettór mazé 300 miliyon dholar hóssa goijje, Baiccon Sor hoódde íbar mazé rasta bainde, gór bainde, uñijja gór bainde, tattar gór bainde, zikká goijje eriya. Te eçe hoó gódda hámaka baijja de zai loi zaibo fán lager. Baki ze ziyánti faro yíantu bason behétor eriya. Allah beggúnore basai rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.